Lero panyaso voice box nzika ina ya dziko la Malawi yochokera kumpoto kwa dziko lino ikufuna kuwakumbutsa olemekezeka a Vitumbiko Mumba omwe patakali pano ndi nduna yoona zamalonda kuti ayi akamakhala kumene amacheza ndi olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino Dr. McCarthy Chakwera adzimuza mtsogoleri wa dziko linoyu zoona zokhazokha kuti ayi anthu akumpoto akunena kuti ngati simukwanitsa zitukuko zimene inuyo munalonjeza anthu akumpoto voti ya MCP kumeneko muyiwale. Ndiye tikhale modzi pano panyaso voice box kuti mfene mkulu ameneyu ndipo akamaliza mwachizolowezi timati musangochoka mutuze maganizo anu pa zimene anene mkulu ameneyi in the comment section below pompano pa Nyasa voice box. Taukauli na mpoto taukauri pavwani takumbatu wakumbuske waonabo Vitumbiko Eze Mumba kuti auzane ndi bwana wao kuti ngati kuno kumpoto zitukuko zimene analonjeza sakwanirisa mavoti kulibe. Izizi ndi standi imene akumpoto sasintha chifukwa president ananena mparliament kuti zitukuko zonse analonjeza anthu akumpoto zikhala zitatha tisanavote. Andi zimenezi a Vitumbiko Mumba pamene akunamiza ziko zulo a Vitumbiko Mumba mwanamiza ziko komanso mwanamiza anthu akumpoto kuti Achakwera amapanga zitukuko mosakondera. Ilo ndi boza Mr. Vitumbiko Mumba. I think as someone from here, from the north, would ask you to be saying the truth. Chifukwa paraboma ili lilipo likukondera cha chifukwa uli si only Muzuzu imene ilibe airport yapa mwamba, imene ilibe stadium yapa mwamba, kweniso chifukwa uli si only northern region uko misewu yake ili in very bad state, and chifukwa uli is only northern region uko vitukuko vikuchitika nga kufupi na ma elections navo vikumalizika cha wairo wanyitu wakupoka priority. So timakupe mphani aonabo Vitumbiko Mumba kuti nthawi zina just for once as a northerner learn to tell the leader the truth. As far as we from the northern region are concerned, we do not support your statement kuti boma lilimapeleka zitukuko mosakondera. Boma lili kukondera. Izozo muuzane kumene mmaka panga ma meetings. Muuzane chifukwa ndizoona kuti boma limakondera popeleka zitukuko. Mmene msewu wa Chiweta ulili, it is an insult kuti msewu akayambire kwina mmaromo kayambira ku Chiweta. Ndi msewu umene kubweresa mafuta ndi katundu ochuluka nziko muno. Sanga uike pa nambara 3 kuti usirizidwa pa phase 3 or phase 4. Zimenezo ndi kutukwana kwa anthu akumpoto. Komanso ngati mukuganiza kuti inu musanduka sopo yochapira lisiro limene lilipo, zimenezo sizichitika. Anthu akumpoto ndi okwiya, ndipo mkwiyo wawo uzaoneka pa 16 September nthawi yovotera. Zimenezi sungani chifukwa zizachitika. Mawa bwino.